table du marché, les gens accoururent. Ses colliers, d'ordinaire ignorés, semblaient rayonner d'une beauté surnaturelle. Ses mains tremblaient en encaissant l'argent. Jamais elle n'avait vendu autant. Les jours suivants, sa réputation explosa. On venait de loin pour acheter ses créations. En moins d'un mois, elle devint la bijoutière la plus en vue du marché. Son nom circulait. Les riches l'invitaient. Les hommes la courtisaient. Mais très vite, Aminata remarqua quelque chose d'étrange. Chaque matin, elle trouvait un nouveau bijou dans son panier. Pas un qu'elle avait fabriqué. Des colliers trop parfaits, des boucles trop fines, des bracelets qui semblaient faits d'or pur alors qu'elle n'avait jamais eu d'or. Au début, elle crut à un miracle. Mais une nuit, en se réveillant en sursaut, elle surprit le masque posé sur sa table, ses yeux scintillant faiblement dans l'obscurité, comme s'il la regardait. Puis les disparitions commencèrent. Une femme du marché, vendeuse de tissus, disparut sans laisser de traces. Ensuite, un enfant, puis deux. Puis un vieil homme qui vivait seul près du fleuve. Chaque fois, la nuit précédant la disparition, un nouveau bijou apparaissait dans le panier d'Aminata. Un matin, incapable de supporter le doute, elle courut voir la vieille femme. « Maman, dis-moi la vérité. Pourquoi ces bijoux apparaissent sans que je les fabrique? Et pourquoi les gens disparaissent ?» La vieille la fixa longuement, puis soupira. « Parce que tu n'as pas compris. Chaque bijou qui naît dans ton panier est fait avec une vie. Le masque choisi. Et chaque fois que tu le vends, une âme est engloutie par le fleuve. » Aminata recula, horrifiée. Non, ce n'est pas possible. Mais au fond d'elle, elle savait. Les cauchemars, les disparitions, les bijoux trop parfaits, tout concordait. Elle tenta de se libérer. Une nuit, elle jeta le masque dans le fleuve. Mais le lendemain matin, il était posé sur sa table, sec et intact. Elle essaya de le brûler. Le feu refusa de le toucher. Alors, une voix résonna dans sa chambre, froide et implacable.